Kaksikkinen võidu saavutas Georg Lait Luuri hiibaadusklubi. Järgmine paar matkin teosi nähissimo palvelu Treor Press Tartu. Järgmisena kutsume Matile number 1, Jevheni Lütsenko, SK Kontakt, Dominik Laine, Valgas, Kordiklubi. Selle võidu saavutas Makarile Seakkaupa. Matjale kutsutakse Dominik Samuel Kandahov ja Mans Karmoks Kandus. Selle võidu saavutas Jevheni Lütsenko, SK Kontakt. Järgmisena kehaga 28 kilogrammi Alex Velme, see siis Daniel Saamar, maadlusklubi Hammerlock. Ülekaaluka punkti võidu võttis Daniel Saamuel, maadlusklubi Hammerlock. Järgmisena kutsutakse Matile number 1, Reimo Ruuven, Rakvere SK, Erikas Norkus, Jooniskis.